Arwi lan Komang. Yadiastun Komang makejep lakar ninggalin ataya riki, pabesen bapa sing dadi nyén Putu ngesap ajak mémé bapan Putuné maka guru rupakan. Putu wantah reraman i Komang, wantah reraman Komangé. Nénten prasida pacang Komang wales punika tresnan reraman. Nah, ingetang manikuan sakadi pabesen bapané maluan, yén ada waktu lan lokin reramané. Sing dadi ngesap dadi begitu Komang berangkat, ngesap aja raos. Sekenang apa? Sekenang. Sini dong itu. Tepuk tangan.